Guten Morgen, Freunde der Sonne. Ih bin's wieder, der Ih bin's. Und in derer Folge lösen wir viele Mysterien dieses Spiels. Na, aber ich hab mir mal die letzte Folge nochmal angeschaut, weil da ziemlich viel passiert is und hab mir so ein paar Gedanken zu gewisse Sachen gemacht. Zum Beispiel zu dem Grab da hinten. Da war's, genau. Und zwar is ja da das eine Beitel von der Yacht gewesen. Oder 10 Beitel von der Yacht, okay. Und so ein Tape war noch dabei. Und ich hab mir jetzt mal, beziehungsweise ich vermut, dass der Typ, wo da drinnen schön gemütlich im Bett kauert, dass der was mit was auch immer da drinnen vergraben is, zum tun hat. Und im Boot war ja auch der eine Tetrapack mit der vermissten Person oder dem vermissten Burm. Und ich vermut jetzt mal stark, dass die verwandt, beziehungsweise der Typ halt der Pap von seinem Bur war. Genau. Und dass der Bur halt verreckt is und da drinnen liegt. Jo, vermut ich jetzt mal. Wenn's ihr mehr wisst, könnt ihr's ja gern in die Kommentare, ich hab ja keine Abonnenten, ne? War ja was. Dann brauchen wir das Bestiarium. Gibt nämlich noch mehr was. Waren wir eh schon da. Und zwar, das is ja der Typ, der uns letztens so freundlich begrüßt hat, uns in seine kuschelige Höhle verfrachtet hat. Auf jeden Fall steht da dabei, is schnell, aber nicht sehr stark oder robust, wie auch immer. Und versuch, eine schnelle Waffen zum Hernehmen. Wie eine schmale Axt oder ein Schwert. Okay, anscheinend können wir Schwerter da auch irgendwie craften oder finden, keine Ahnung. Auf jeden Fall wird das kleine Äxtchen da, wo ich jetzt in der Hand hab, halt das die Waffe meiner Wahl gewesen, wäre gewesen. War natürlich nicht so schlau und hab die übel langsame, fette genommen. Naja, gut, auf jeden Fall wissen wir das beim nächsten Mal. So, da is jetzt auch nix Besonderes mehr. Okay, gehen wir da mal auf. Oh, wenn wir grad davon reden. Na, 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 wart, lasst's mir erst einmal noch essen und saufen und so. Okay, jetzt kommt's her, es Wichser. Wir haben noch ein Hühnchen zu rupfen, meine Freunde. Oh, hallo Lady. Geiler Arsch übrigens. Was, können die auf Bäume? What the fuck? Okay, weg von die Bäume auf jeden Fall. Weg von die scheiß Bäume. Ich weiß schon, warum ich die... Oh, gegen zwei is halt echt nicht leicht. Okay, erst einmal auf einen konzentriert. Geil, der is hie. Okay, okay, okay. Dann mal kurz Medizin. Wo is Medizin, verdammt? Passt. Nein, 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 ich wollt... Mach das weg. Wo is denn das Teil? Das springt mich wahrscheinlich gleich an. Ah, holy shit. Ah, Alter, Alter, Alter. Okay, okay, okay. Huh. Aber immerhin, den ersten Kampf haben wir schon. Die verbrennen wir jetzt. Die verbrennen wir jetzt. Wo is denn... So, ich brauch mei Feuer. Jawohl. Ach, anzünden kann man's noch. So. Okay. Okay, okay, okay. Sie hängt. What the fuck? Okay, die kann auf jeden Fall aa gut kraxeln, muss ich sagen. Hat se drauf. Hat se drauf. Ja, du bist mir jetzt wurscht. Mach, was du magst. Was macht denn dei Kollege da so? Ist der schon fertig gebraten? Oh, das. Fuck. Das war jetzt nicht so schlau. Aber vielleicht mögen die nur rohes Fleisch dann. Ach, Gott sei Dank. Okay, okay, okay. So, mich dät jetzt noch interessieren, was davon is, weil wenn da schon so e einsame Eiche steht, dann muss da doch fast was sei, oder net? Okay, die Totems oder was auch immer, da mache mer gleich weg. Jawohl, Kleidung. Und noch ein Stecker, der is auch wichtig. Das mit dem Schuh is, das is so geil. Da haben sie sich richtig was einfallen lassen. Also kreativ han se auf jeden Fall. Kreativ han se. Was is jetzt das da? New Item. Sehr schön. Okay, okay, okay. Und was bitte soll da jetzt sei? Wenn jetzt da nix is. Hä? Is das da e Bombenzeichen? Okay, und da unten is E. Ach so. Aha. Ach, das kann man wegsprengen. Hab ich Dynamit? Mal schauen. Dynamit. Na, ich hab nur en Molotow, der wird net helfen. Und das da is nur e Flare, genau. Schade. Schade. Naja. Okay, auf jeden Fall kann man da was wegsprengen. Das müssen wir uns auf jeden Fall mal merken. Jetzt stürzen wir uns noch ungewollt in den Tod. So wie ich mich kenn. Dann dät ich jetzt mal sagen, gehen wir mal. Wo gehen wir hin? Da mal zurück zu unseren Heisel. Mal schauen, wo's Flugzeug jetzt steht. So. Mei, ich hass den Ausdauerbalken, unser Typ hält wirklich gar nix aus. Das is so e Lusche. Was is denn da für e blaues Ding? Ich hoff, mir haben noch net ewigst weit weg. Weil sonst können se mich auch mal kreuzweis. Da is auf jeden Fall noch. Okay, da han drei Haifisch. Warum stranden denn die da alle? Han die so behindert oder was? Okay, auf jeden Fall, glaub ich, schau ich mal, dass ich da vorankomm. Wow. Okay. Der Anker is vor Anker gegangen, aber sonst halt auch schon nix. Uh. Geil! Geil! Oh. Hat er nicht so überlebt, der Typ. Aha. Very, very fett, dät ich mal sagen. Very fett. Okay. Ja, wenn man schon mal speichern kann, dann muss man das auch ausnutzen, dät ich mal sagen. Jetzt fangen wir mal bei Slot 1 an. So. Wo rennt denn der hin? Du, dei Freundin is auf der anderen Seite, nur mal so. Auf jeden Fall han die net lichtscheu, das hab ich jetzt dann schon verstanden. Hätt man mir nur Zeig für en Shelter? Das war jetzt auch noch interessant. Okay, was ich grad gesehen hab, da vorne is der eine Turm, beziehungsweise die Aussichtsplattform. Des war, glaab ich, die, wo mer in der erschten oder zwoaten Folge schun gsehn ham. Des heißt, mer hammer uff em guden Weg. Des is doch schun mol nice. Ja, des is die. Hundertprozentig. Optimal. Optimal. Ach, du mit deiner Ausdauer. Ja, Jungchen, is ja gut. Uff jeden Fall gibt's do überall so, ja, kleine Save Points, wo ma übernachten kann. Des is echt hilfreich. Des is nice, des gfallt ma. So wie des Boot und des Zelt. Mol schauen, was do noch so alles gibt. Dät mich echt interessieren. Is do jetzt eigentlich schun Wasser drin? Nice. Nur leider hammer halt jetzt kein Hunger net. Kein Durscht. Okay, okay, okay. Warum han dann unsere ganzen Shelter irgendwie so weit weg? So. Is do noch mol so e Viech irgendwo? Hau bloß ab, Alter. Ach so. Ah, meine Fresse. So, okay, okay, okay. Ah, ich hass des, wenn do überall was krabbelt, ganz ehrlich. So, speichert ma doch noch mol, wenn ma so schun kennen. Speichern is nie verkehrt. Dann nemme ma jetzt den zwoaten Slot. Dass ma do wenigstens mol e bissel System eibringen, wenn ma's schun im Let's Play selber net ham. Okay, so, die große Überraschung. Is des Flugzeug noch do? Ja, Respekt. Okay, okay, okay. So. Genau, uff die Map schauen wollt ich noch. Aha, okay, okay. Uff jeden Fall is der Pin uff der Map is, des hammer mir. So, dann. Was heißt dann des, so die kleine Pfeile do unten? Okay, und do han noch überall Höhlen, wo ich noch überall net drin war und net drin sei mag, ehrlich gsagt. Aber werd sich wahrscheinlich net vermeiden lassen. Mir kannt ma jetzt halt noch. Was mache ma denn? Schaue ma mol do, was ma do jetzt alles ham. Ja, okay, neie Pflanzen, die interessieren mich jetzt net so stark. Do hammer jetzt des ganze Zeig halt, wo ma so uffsammeln. Okay. Alles klar. Mir schauen noch relativ gut aus, dät ich sagen. Relativ gut. Mir müssen immer noch en Timmy finden. Mir müssen Verteidigungen machen. Des kannt ich noch machen, ja. Und verbringen ma die Folge noch mit Hackeln und Zimmern. Und die andern Passagiere müssen ma noch finden und Explore Hanging Cave. Cave is ja eigentlich entweder Schlucht oder Höhle, glaab ich. Englisch at its best. Ich hab richtig gut uffgepasst in der Schul. Des kommt ma jetzt richtig zugute, muss ich sagen. So. Was bringt des bitte? Was bringt des? Ich versteh's immer noch net. Okay. Do, ach, e Boot. Des war schun geil, aber was is des do wieder? Des kenn ich halt net. Ich kenn des außer net. So e Scheiße. Do kann ma uns Fallen bauen. Und do brutale Fallen. Des kann ma uff jeden Fall machen. Do Sap Collector. Ach, Das is doch Harz gewen, oder? Ich glaub, dass es Harz war. Und, ach, das is Seil. Mei, oh mei, bin ich blöd. Okay, okay. Den kann ma auf jeden Fall mache, weil für was anderes, glaub ich, könne ma den net brauche, oder? Mal schnell durchschauen. Wenn ma den Dägel für sonst nix brauchen. Für den Scheiß wahrscheinlich net. Auf jeden Fall haben ma da schon ziemlich viel, was ma mache können. Okay, okay, okay. Nice. Ja, mache ma das. Nur, wir müssen uns erscht einmal was suchen, weil wir haben jetzt ziemlich am Rand von der Map. Wir werden wahrscheinlich eh mehr Basen mache, sag ich jetzt einmal. Von dem her. Von dem her kannt ma eigentlich. Ah, langsam kenne ma nämlich aus auf der Map. Okay, okay. Dann mache ma jetzt ungefähr da. Verpiss dich. Mache ma jetzt ungefähr da unten beim Flugzeug. Nein, net verrecke. Danke. Mache ma uns eine fette, fette Hütte hin. So. Genau, da is eh der Shelter. Die ganzen Koffern hab ich eigentlich in der letzten Folge ausgeräumt, aber bitte. So, noch mit zwischenspeichern, weil's grad so schön is. Welchen haben ma jetzt gehabt? Nemme ma mal en Dreier. So. What the fuck, Alter? Was is denn das? Ach, Ees. Deppen. Pisst eich. So, dann geh ich mal auf a freie Fläche. Is das klug? Is das klug oder eher net? Was tut denn da so krass? Ach so, der Koffer. Alter, ah. Es is so schlimm. Es war halt net schlecht, wenn ich das auf einer freien Fläche mach, gell? Ich muss nur schauen, dass da die ganzen Kannibalen net han. Aber ich glaub, das war jetzt. Verfickte Scheiße! Okay, keine gute Idee, da a Haus zu mache. Verdammt nochmal, keine gute Idee. Wo mach ich das scheiß Haus hin? Ich glaub, ich rühr mich wieder, wenn ich en Platz gefunden hab. Rennt da einfach mal so a ganze Horde durch. Ja, super. Habt ihr nix anderes zum tun? Was treibt es da eigentlich? Wieder die Madel hinterherrenne. Okay, da han auf jeden Fall überall so Totems von ener, das heißt, ener Gebiet so quasi, denk ich mal. Ja, perfekt für unser Heisel, oder? Oh, da unten is ener Dörfchen. Okay. Hallo. Tschüss. Tschüss, ich bin weg. Ich bin dann mal weg, die. Ja, Kruzifix, wo machen die mei Hitten hin? Ah, du Drecksleguan. So, wie schaut's denn da aus? Na toll, jetzt wird's gleich wieder finster. Das hammer gut gemacht, ja. Vielleicht da irgendwo her, ha? Aber ich brauch jetzt nimmer mit einer fetten Hütte anfangen. Ich mach jetzt da nochmal en 20. Shelter hin. Oh, keine Ausdauer. Ich krieg die Krise. Komm, hau mal gescheit zu da jetzt. Das werdst du den erst gelernt haben auf der Baumschul. So. Shelter, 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 Shelter. Okay. Des kannt ma natürlich aa mache. Oh, baue ma mol en gscheiden hie. Small Cabin 13, okay, okay, okay. Okay. Ha. So, wo sin jetzt die annere Baamstamm? Okay, ma muss do auf jeden Fall verfickt aufpasse, wo ma do seine Hütten hie dut. Weil die Typen überall sin. Okay, jetzt brauch ich noch drei. Wehe, die kemmen jetzt. Jetzt kumm du dazu, du dazu. Eins und zwei, kumm her. La, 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 la. Oner noch, oner noch, oner noch. Wo is er denn? Ich seh nix. Do is er. Her damit. Do obi, do obi, do obi. Schnell, auf geht's jetzt. Du dazu. Pisser. Passt. Zuerscht mol speichern. Dann übernachten. So. Okay. Z, Z, Z. Endlich. So. Okay. Okay. Kann ma do hinten eigentlich noch hie? Oder gheert des nimmer zur Map, oder was? Was is denn des do noch? Ach, do gibt's noch so viel zum Erkunden und ich kenn mich absolut net aus bei dem Spiel und, oh, heilige Makrele. Okay, do is wieder e Totem. Schaue ma mol e bissel auf. So. Okay, so. Ich bin der König der Welt. Do is nochmol irgendwas. Ich hab keine Ahnung. Na, entweder es war nochmol so e Leuchtstab oder Leuchtfackel heißt es. Jetzt! Nach einer Folge fallt mir endlich des Scheißwort emol ei. Darf ich do net auf? Is des verboten oder was? Es ist verboten, am toten Kojoten die Hoden zu verknoten. Ja, dann net. Ach. Des kriegen ma jetzt aa noch hie. Kumm. Jawohl. Hab doch gewisst, ich hab was übersehn. So. Was hammer do noch? Nochmol Leuchtfackeln, oder wer? Ich hätt aber lieber, ich hätt viel lieber Dynamit, weil dann kannt ich jetzt gleich mol do hinten des Teil wegsprengen, oder? Aber gut. Dann halt nicht. Dann, glaub ich, kümmert er mich jetzt emol gleich um e Hütten und um defensive Anlagen. Dann rod ma des do gleich mol alles weg. Gehn ma am besten gleich mit em Harvester. Also, ob's weitergeht do auf der Baustelle. So. Okay, Leit, ich bin jetzt grad beim Schneiden vom Video und hab mir so denkt, okay, eigentlich is der Part richtig uninteressant. Bäume fällen und sonst was braucht kein Mensch net, den kenne ma e bissel komprimieren. Okay, mache ma e Zeitraffer draus. Und dann is mir was aufgefallen. Sagt eich fickende Eichhörnchen noch was? Net? Na, dann passt's mol auf. Okay, dann lasst uns mal wieder zum geregelten Geschehen zurückkehren. Tada! Okay. Aha, aha. Automatische Türen. Wunderbar. E Fenster, wo bestimmt keiner durchkommt. Cool. Wie sauber mir aa die Baamstamm mit unserer Axt hergeschnien haben. Des is, ja, Respekt, eine Leistung. So. Dann könne mer jetzt da speichern und da speichern und da hinten speichern und dort speichern und da könne mer aa noch speichern und übernachten und überall, hey, jawohl. Dann. Was is? Hä? Wie is denn des gange? Hat sich da e Kaninchen draufgesetzt oder was? So dumme Karnickel, Alter. Okay, aber ich hab jetzt aa nix dagegen, gell? Is mer recht, is mer recht. Dann müssen mer noch was saffe. Saffe, saffe, saffe. Jawoll, mir haben schon mal ein Häuschen. Wo hammer'n da jetzt eigentlich kartentechnisch? Genau zwischen zwei Höhlen, ja super. Echt gut. Richtig gut. Oh Mann, ey. Oh Mann. Ja, wie dem auch sei. Oder die Teile stehen gar net für Höhlen, sondern für unsere Shelter. Kann des sei? Jetzt, wenn ich dort zwischen die zwei Übernachtungsmöglichkeiten geh, dann steh ich jetzt genau dazwischen. Na doch net. Ach, ich check's ja aa net. Is da unten vielleicht doch e Höhle, ha? Oder da? Ah, da kannt wirklich aa net sei, ha? Da irgendwo so? Ja, nein, vielleicht? Penis? Ich steh doch schon genau drauf. Ah. Aha, okay. Dann han des doch Höhlen. Wagen wir mal einen Blick hinein. Und gehn mer gleich wieder raus. Nein. Ach, des Drecksfeuerzeig, ich kannt eskalieren. An der nächst. Nö, nö, hab kein Bock. Nö, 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 nö. Nö, nö, nö. Mit dem Feuerzeug sicher nicht. So, dann speichert mer jetzt und dann war's des. Dann schauen mer nämlich nächste Folge in die Dreckshöhle eine. Und e Verteidigungsanlag machen mer uns aa noch, damit unser Questbier jetzt zufrieden is. So. Wow. Mir hammer ja steinreich. Ha! Lass des am besten. Ach, mir könne ja noch net übernachten. Okay, okay. Is aa wurscht jetzt. So. Gut. Dann schauen mer nächste Folge in die eine Höhle eine, was da noch so Interessantes gibt. Machen mer uns noch e Verteidigungsanlag hie. So e paar Fallen oder so. Und genau, den einer Dägel kann mer noch an Baam anspaxen, damit mer's Harz kriegen. Genau. Wunderbar. Hammer ja schon wieder direkt en Plan. Also eigentlich was ganz was Seltenes bei mir. Ja, dann sehen mer uns wahrscheinlich nächstes Mal wieder. Macht's es gut, bis hoffentlich nächste Folge. Habedere.